glava 5. Opomeni se, Gospode, što nas zadesi. Pogledaj i vidi sramotu našu. Nasljedstvo naše privali se tuđincima, domovi naši inostrancima. Posta smo sirote, bez oca, matere naše kao udovice. Svoju vodu pijemo za novce, svoja drva kupujemo. Na vratu nam je jaram i gone nas. Umoreni nemamo odmora. Pružamo ruku k Egipćanima i Asircima da se nasitimo hljeba. Oci naši zgriješiše i nema ih, a mi nosimo bezakonja njihova. Robovi nam, Gospodare, nema nikoga da izbavi iz ruku njihovih. Sa strahom za život svoj od mača u pustinji donosimo sebi hljeb. Koža nam pocrnje kao peć od ljute gladi. Sramote žene na Sionu i djevojke po gradovima Judinim. Knezove vješaju svojim rukama, ne poštuju lica staračkoga. Mladiće uzimaju po džrvnje i djeca padaju po drvima. Staraca nema više na vratima, ni mladića na pjevanju. Nesta radosti srcu našemu, igra naša pretvori se u žalost. Pade vijenac glave naše, teško nama što zgriješi smo. Stoga je srce naše žalosno, stoga oči naše potamnješe, sa gore Siona što opustije i lisice idu po njoj. Ti, Gospode, ostaješ do vijeka, prijesto tvoj od koljena do koljena. Zašto hoćeš da nas zaboraviš do vijeka, da nas ostaviš zadugo? Obrati nas, Gospode, k sebi i obratit ćemo se. Ponovi dane naše kako bi jahu prije. Jer edali će nas sasvim odbaciti i gnjeviti se na nas veoma.